Niso. Puke nangpailo de, pini pen kepai pule hang-o de. Nangtum aphan han a nangketun piji abang lo. Pai pule hang-o. Pai. Neke nesomar ke nangchekam sopji ti, pai pu ha. Hello, jirpo atum, don atum, kadokave aphan kardom. Lasi puthot neli kevangthu alamthe abang lapuson helo. Alangli aphan rat athengno keman nangkok alamthe abang lapuson helo. Alangli lamarjan pen chenglok lapen artist pen chenglok alangli klembom. Lasi alangli aphan ilitum arjupon nang, alangli lamarjan ta parjan abangphu lo lapen alangli artist pusitame alangli penang arthe. Nangli chethan-ik tha, nangli ko-an kesung pen nang la-an mane klemponbom dambom ma artist nang, nangli konatsi charli ma kosonsi keklem ma nangli chethan-ik tha. Kardom kadokave aphan ta, lapen Karbi Anglong arat aphan ta. Kalanglo, ahoklo, la nangli nangkarju alam abangke. Je neli artist pu alam abangke lapulo. Kacharli abangke neli artist ke Lanka si kacharli he. Ta neli mena aphrang pen ta athek. La LP school, ME school, high school dun bahut pen ta thek he. Sitame neli lapu thekchot ke neli thangkam ta pipe pusi neli ha art school lo ako jon unthu. Hadak si neli Lanka si jon dun he. Hadak pen si ke non diploma si diploma longlo. School chokhuli pusitame neli khuli unlo he. Lalo, lapen neli hem ta neli ta tora det he. Keplang-o abang kali, lapu kabor-i abang si neli ta klemdunbom. Lasi ili ta ledun un-edetlo, hem ta tora det kavedet ajok ajoine si. Lalo kabi, lam kanarjan ra cheparjandunlo he. Lake neli kacheparjandun cheng ke Kheroni hala CVM Umang alongsi cheparjandun cheng. Lapen hadak singer do P S Sangho, Suren Bey alangli men pinpur detpo, alangli si nangkehang. Mat ke neli hadak ta supporting si klemdun, anung anung si kardun he. Sitame neli halaso pen iri redetlo. Anon abangke thedung thedung a project along sitame klemdun longlo. Full movie along neli keklem cheng abangke Kanghon Korhon Jangreso. Hala Jangreso, Korhon Jangreso apo. Hala Harbong Angsong along le bidam rui he. Lalo neli lo. Lasi penang an award ta long, laso film ke penang an chethanglo. Laso lam kanarjan ke lapen adunthu dolang, adunthu abangke Hongkram Cine Production, lason bon neli, mane jute ne thudiatlo arjiding plui alam lo ma. Okchungpran hadak ta neli klemdun lang, supporting. La klemdet pen ke, ya, pu full movie. Lason Paipo Kanghon. Hadak ta ya select ne ko. Hadak ta neli klemdun lang dak ta. Ma sungkrung kejoi ke kali, la lam kanarjan kacheparjan ta di. Apor chen un nangji, apor dun nangji, jo lason aja. Thek nangji lata acting ho, acting amokha ra thek nangji. Acting lahai thek nangji. Lahai acting lahai thekthe pulote lamarjan cheparjan ta isi kejoi ke kali sungkrung. Kalang. Acting pen chenglok kekan punon ajan punon asapso ke challenge abang monit atum along do nangji. Jongsi dolo pulote film along le lamarjan si shooting dun non, lamarjan along semar non, shot le semar non, video le semar non, asapso ke knowledge abang ke longponpo. Lasi alangli ilitum non, ilitum labangso video along pini nanglitum athengno kevang ta lapuson helo ni, ilitum reels semarji pu jatlo. Reels semarji, entertainment koriji, funny koriji pusi labangso video abang ke ilitum chetonglo lapen reels video amokha ilitum semarji pusi kevanglo, netum neta itum chedonlo, lasi alangli ta vanglo, Jengkha pen vanglo, lasi reels abang ilitum amo ta rehearsal lo he, asapso charlilo. Lapen mo lomso aphi mane netum dampo, lapen kekan pusitame nangtum thekpon longpo, rat atum ta thekpon longpo. Lasi alangli abang ke artist pusitame alangli thekthu, thekthupik an. Thek-o ane kali. Dei pen kethek kethek atum ta dolang he. Dolang, kethek ke dopik. Sitame penang an ke alangli pusitame undunlo. Lapen labangso artist a video ta nangtum thekpon longpo display along. Kalang lo he. Lapu korte aphan ta ne reels along si theklong bom. Alang kacheparjan ta mesen sen, ingnek meme meme sai di. Lasi Facebook along theklong bom bom, lasi neli ta contact lo he, ma pini ke dak vanglo, chetonglo. Amat to ke korte itum ta selam nang pu, amat pini pen Ke mane nelitum bonai ponpo jo. Ingdet meme ahor nanglitum thek pon longpo. Lasi nanglitum ning dok pulote like, share, comment nangpidun itha. Kadokave aphan ta choningrilo de ho. Lasi penang an bor-i ponpo. Labangso reels along kesemarji aphan. Lasi pini avideo abang nelitum lapuson chethan ponlo. Lasi alangli Facebook account do, alangli ta reels semar bom titi, video semar bom titi, lasi alangli along ta support dam iktha, follow dam iktha, alangli Facebook account amen alangli pachethan ik nang. Hi. Neli Facebook account amen ke Bidya Sing Enghi. Ako neli men ahokpet tang ta Bidya Sing Enghi lo, amat neli chelarle Bidya Sing Enghi pusi Facebook account along ta kachibi, profile along ta. Lasi nanglitum ta nang follow iktha kanghon pen, kanghon kajinso do pulote, nang follow iktha, nang share pi iktha, lapen comment ta pi iktha. Lasi nanglitum dam ikra, follow dam iktha alangliphan ta, alangli pusitame bor-i bomlo Facebook along. Lasi ilitum cherap cheto nangji. Nanglitum jongsi cherap chetolo pulote, ilitum ta cherap chetopo, lasi kadokave atum cherap cheto soi nangji. Lasi pini avideo abang ilitum lapuson si chethan ponlo. Nangtum next video along nangtum mission atopic pen, entertainment atopic pen nangtum thek pon longbomji. Lasi pini avideo abang ke dak le ingdon na. Kardom.